ព្រះឡងខ្ញុំដូចផ្កាយសុខសប្បាយទាំងប្រស្រីសិល្បៈការនីកំពុងចាប់ក្តីសម័យសូមបើកសុំពណ៌ថ្មីបន្តស្នាដៃពីគង់ណៃខ្ញុំបាទអើយ Time to write, baby, we'll live in them like the poor who chung ngay. Đôi lúc rùn này đề poor who bị bkai. Thôi ọt này mình chân chai chai chai. I said time to write, please do chit thay mình chung ngay rộng lên mai. Cắt đôi mình đất mình cũng nét đôi chú vai. Rê đôi chip sắc khu nung cất đáy hông khai. Mai dân bị môn ọt chai, dân chỉ cốt nơi gì hay lớn mình văn đa. Mai dân bị môn thoái thoa, mình bè đông xa lập bạc. Chạy nó lơ bàn xe la, dân xì xa một đôi xa rãnh xa thiệp bàn ron mì xa môn. Bà lăng xa lập bạc nên găng ប្រកបដោយប្រព័ន្ធសាស្ត្រដល់ពពួកលីអូខេសុស្រីសម្រាប់ប្រតិជនរបស់មនសាសោនថ្ងៃនេះយើងសូមបង្ហាញពីប្រភេទមិចស៊ើមនសាសោនដែលជាផលិតផលរបស់ថៃដែលមានតម្លៃធូរថ្លៃជាងគេគឺបងបងអាចមានលទ្ធភាពនៅក្នុងការទិញយកទៅប្រើប្រាស់ជាងលីជាលក្ខណៈគ្រួសារឬក៏ជាងជាលក្ខណៈក្រៅខេនៅតាមរេស្តូរ៉ង់ខ្នាតតូចអីគឺបងប្អូនអាចប្រើបាន ជាមួយនឹងប្រភេទមិចស៊ើមនសាសោនម៉ូដែលនេះគឺយើងមានពីរសេរីគឺយើងមានMF402D គឺកម្លាំងនៅខាងក្នុងគឺ650W បាទន័យថាម្ខាង250W ជាមួយនឹងប្រាំបីឆាណែលកម្លាំងរបស់វាក្នុងម្ខាង300W បាទន័យថាសងខាងគឺ600W សម្រាប់MF403D នេះគឺជាផលិតផលមួយដែលលក់ដាច់ខ្លាំងជាងគេនៃតកូលមុនសាសោនដោយសារទីមួយតម្លៃផ្សំរំទីពីរអេកូបូវិជរៀងពីរោះទី3ប្លូធូសរបស់វាគឺចាប់បានរហូតដល់8ម៉ែត្រ អញ្ចឹងសម្រាប់បងបងដែលគាត់មិនចង់ចំណាយលុយច្រើនទិញអំភ្លីហងទិញអេកូផងទិញប្លូធូផងហើយមិនចង់បន្ថែមអីផ្សេងៗឲ្យឈឺក្បាលច្រើនឧបករណ៍ច្រើនរញ៉េរញ៉ៃគឺគាត់អាចជ្រើសរើសយកប្រភេទមិចស៊ើមានអំភ្លីម៉ាក់មុនសាសោនម៉ូដែល MF403D ឬក៏MF403D សម្រាប់តម្លៃវិញ403D តម្លៃរបស់វាត្រឹមតែ $110 ទេ បងប្អូននឹងទទួលបានមិចស៊ើមួយដែលមាន Amply កម្លាំង 500W ជាមួយនឹង Bluetooth version 4.0 និង Echo 16 DSP អ្វីដែលពិសេសគឺបងប្អូនអាចភ្ជាប់ជាមួយនឹង Keyboard បានថាជាប្រភេត Aux ឬក៏ Guitar ចូលទៅក្នុងមិចស៊ើហ្នឹងហើយបងប្អូនអាចច្រៀងលេងជាលក្ខណៈ Acoustic ក៏បានដែរហើយបើសិនជាបងប្អូនចូលចិត្ត Live Facebook ដូចជាខ្ញុំបងប្អូនចង់បានសម្លេងផ្ទាល់ចេញពីមិចស៊ើហ្នឹងចូលទៅកាមេរ៉ារបស់យើង វាមានហ៊ុន OEC ដែលវាផ្ដល់ភាពងាយស្រួលឲ្យបងប្អូននៅក្នុងការដែលបងប្អូន Live Facebook ធ្វើឲ្យសម្លេងនៅក្នុងការប្រព័ន្ធការ Live បងប្អូនមានសម្លេងច្បាស់ល្អទាំងសម្លេងនៅក្នុងការនិយាយបរិយាយនិងណែនាំទៅលើផលិតផលរបស់យើងជាមួយនឹងសាច់ភ្លេងដែលបងប្អូនអាចយកសាច់ភ្លេងធ្វើជា background ឲ្យផ្សេងៗដូចជាខ្ញុំអញ្ចឹងក៏បានដែរពីព្រោះវាផ្ដល់ភាពងាយស្រួលយើងច្រើនហើយអ្វីដែលពិសេសហ៊ុន Output របស់វានឹងទោះបីជាបងប្អូនហ៊ុនមែន ក៏សម្លេងរបស់វានៅតែថេរនៅតែច្បាស់អត់រ៉ែអត់បែកដែរ នេះហើយគឺជាលក្ខណៈនិងអត្ថប្រយោជន៍របស់មិចស៊ើមនសាសោនម៉ូដែល MF402D និង 408D អំវីដេអូអំវីដេអូអំវីដេអូប៉ាត់វ៉ាន់ត្រៃទូសវ៉ាត់ថ្មីអំវីដេអូអំវីដេអូដល់មកឆ្ងាយចម្ងាយមិនអាចថយប្រាប់អ្នកម្ដាយមិនចាញ់ក្តាមរយអ្នកខ្លះមិនជឿលើស្រ័យថាពុទ្ធោដល់យឺនតិចមិនតែមិននៅក្រោយ ហើយមួយវិញទៀតកម្រិតអេកូរបស់វាត្រឹមតែលេខ16ទេប៉ុន្តែជាកម្រិតអេកូមួយដែលស្រួលឈៀងធ្វើឲ្យសំឡេងរបស់យើងច្រៀងទៅធូរយើងអត់ប្រើកម្លាំងខ្លាំងចេញពីបំពង់ករបស់យើងនេះគឺជាកម្រិតអេកូរបស់វា 1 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
cứ sầm đáy từ lớp phía bên loa miền này tham bớt sân để dùng mình trong chiếc ba chớn mong bồn múa cái lạnh bò lưỡng đại kỳ đại EFF sầm đáy từ lửa effect rút cô vì sao máy hai thải cô bao máu từ nick như là cá máu muối thải tròn muối pí hai bông bốn hồi nhiệt phải làng
effect នេះគឺ effect master echo master រុញឡើងកាន់តែខ្ពស់ភាពរលាស់កាន់តែ វែង អញ្ចឹង បងប្អូន អាច ជ្រើសរើស កម្រិត echo ទៅតាម សំឡេង របស់ យើង ទៅតាម bass របស់ យើង យើង អាច ចង់ បាន កម្រិត ណា ក៏ បាន ដែរ ពី ព្រោះ នេះ វា ជួយ សំឡេង យើង បាន ច្រើន បើ ទោះ ថា សំឡេង របស់ យើង មិន សូវ ពីរោះ ក៏ ដោយ ការ ដែល យើង ជ្រើសរើស យក ឧបករណ៍ ភ្លេង មាន ន័យ ថា បងប្អូន ត្រូវ តែ ជ្រើសរើស យក ប្រភេទ mixer មាន ampli ណា ដែល មាន echo ពីរោះ អញ្ចឹង បាន ន័យ ថា បងប្អូន យក ទៅ ប្រើ តែ mixer ណា មួយ បងប្អូន អាច ច្រៀង បាន ជាមួយ នឹង bass 3 ទឹក ឬ ក៏ 4 ទឹក បាន 1 គូ ដែល មិន ចាំ បាច់ បន្ថែម បន្ថយ ឧបករណ៍ អ្វី ទាំង អស់ One, two. Ta, lấy sẵn chưa cầm echo rồi bỏ mixer monster sound âm ép buôn sơn phí nặng bầm bảy sơn buôn sơn bầm bảy bao nhiêu ao sông xa bông ơi bông nước ôn lang nam cùng ngăn ta bông bài đi cùng thưa ơi bông trong bay đi sông rơ bao nhiêu mình thân là một em xê của dương mến đôi con mê ok kê bóng bánh dương bàn thiên nghi sư nở không cao vậy nhé từ lưu cầm rất echo phiếp lõ ở cho rồi bỏ echo này mới sơ đầy miền ám phí cứ bóng bóng chuyển cục bóng bóng ách đăng tha xâm lấy bóng bóng bí rù ớt cầm rất echo bánh năng cứ dương xâm lấy bóng bóng bán tràn ớt bóng bóng chuyển tới xâm lấy mẹ rắm tha thù ớt bóng bóng chuyển tới hot ớt này hãy cứ chia cá nghi sư nở không cao thua tới cầm rất echo rồi bỏ mấy sơ ការពិតណាស់មិសិននៅលើទីផ្សារគឺមានច្រើនប៉ុន្តែនៅពេលដែលបងប្អូនមានភាពឆ្លាតវៃបងប្អូនទិញផលិតផលដែលមានបានធានាបងប្អូនទិញផលិតផលដែលមានក្រុមហ៊ុនផ្លូវការបងប្អូនទិញផលិតផលដែលមានតម្លៃសមរម្យហើយបងប្អូនទិញតែមួយដងគឺបងប្អូនប្រើបានរាប់ឆ្នាំនេះហើយគឺជាភាពឆ្លាតវៃនៅក្នុងការទិញផលិតផលមួយមួយជាមួយនឹងមិសិនមិនសសោន MS402D ហ៊ុនអៅពុតរបស់វាគឺចេញមកជាដូច6លីនេះគេដាក់មែនអៅអូនជិះស៊ូមមកហ្វូខាមមកប្លុកនេះទីមកសម្រាប់
bong bóng trong giữa sầm lên châu miền tây tha sầm mẹ mình sơn đấy cứ chỉ profit mình sơn đây miền ampli miền tây tha bong bóng ăn giữa ampli để miền tây chụp tour bảo viết giữa tàu ba chỉ ba để ăn miền ampli bị tắc lá bị tắc bốn tắc bong bóng đau nó phải khang cày bảo viết những ai tao này đối cách đối cậu đối phụ mười lít nó phải khang cày đời lái nó không cần đấy để bong bóng vừa chụp mười năm ampli box không cần đấy để bong bóng vừa chụp mười năm ba được sắp để miền ampli bong bóng vừa tại prete chẳng bong bóng giữa tranh bị biết men ai này hay sầm mẹ hỗn chỗ này ôp cổ bao dương vì bầm rái bầm rối tơ tám và phép là tập phao bao dương vì chịu đôi cá chắn vì chịu sai ô yếu vì chịu đôi bùn mùi lì trong bên đây than được pe để bom bồn phở vì chỉ lẽ cái nạp pre hay bom bồn mưa ôp cổ plain bao dương than hỗn chỗ bao viết chịu đôi ấy trong dương miên sai lụa sáp tai mà đâu bùn mùi lì trên bùn mùi lì trên cá chắn nhí bùn mùi lì trên cá chắn chmol bùn mùi lì trên ô yếu cứ dương miên tặng ở mùi cú đập ram đó là xem đẹp đôi mũi bên tiệt xem đẹp oec nếp này khang khổm đi cứ viêm miên à tha bây giờ dạng tràn miền này than được biết để bóng vốn trong live Facebook được nhóm bóng vốn trong do xử lý toán trên bị mất sơ tới camera bao dương đầm bay ở xử lý như cho bác đầm bay ao để dương bằng sạch liền khăn rồi dương thì dây khăn tới xử lý bao dương cứ ăn rai ăn bài tên là không ca live stream bao dương mất sơ một sơ sát ông em buồn xôn pí nâng buồn xôn phần bấy cứ chia chùm rước đã xa xong trên kỳ mỗi bên tiệt rộp là tập phòng một sơ sát nó biết để bóng vốn tích nâng miết bắn thì nếu chung bóng vốn thì dạ bình mùi chân năm tại mà chúng sẽ mẹ bong bong đại quát trong ban profit mister tui là tập hợp bỏ thái miền ban thì nia hãy đầm lái thu lái chính kỳ cứ à chờ đợi dùng mister âm f buôn son p d nít đầm lái bảo viết cứ mở rồi đáp sẽ mẹ from bay cho nên khang sam đại bong bong đại miền cầm lang ampli là hồ tận đó from mũi đại vát cứ đầm lái mở rồi học sắp đó là bảo vốn ai cầm bằng bán dùng từ tu nhá mà pay buôn khai cổng sẽ mẹ bong bong đại nơi ta mình đã chỉ cổng cứ dùng miền khang sẽ và cam delivery dùng kết sẽ và tam chia tam ngày hay net delivery tiết sát cứ trên net đại tắc chút 100 hàng bao dương tạm đồng dương miền zone bao dương dương cầm nó tầm lái chạy lẽ tới 8 tỷ tăng tạm đồng đại bóng vốn mình bảo thác lại net đã có tiết lái rư cái tia ở kho hàng chê nhảy cứ dương miền sang đá được không cá chai xì ván được không cá đã cầm chút bao dương chẳng xem bóng bóng đại quạt miền lối tạch trong ban bây giờ bỏ thải trong ban lượt tập phong miền ban thế này trong ban lượt tập phong mạ mà cha đàm bóng vốn ai chơi rơi dương bây giờ monster sát model âm f 402 đi rư cỏ 4.8D đầm lấy 110 xe mẹ 4 channel đầm lấy 160 đô la xe mẹ 8 channel hãy thịt nế than nơi bê để bóng bốn chứng chỉ lạc nạ khu xa bóng bốn ách chứng chung mùi nặng 3-7 tắc có chất phép của bạn 4 tắc có chất phép của bạn bóng bốn pra tèm mixer âm 4.2D để miên đầm lấy 110 đô la đi có bóng bốn ách pra bàn đây nì hãy cứ chụp hiệp nghị sửu cứ chụp hiệp xa vây nâng ca chai lùi phụ bóng bóng lắc là tập hiệp bác quát miên cầm đất bộ bóng là tập hiệp bóng mình cầm rất có thời ca profit mixer nát đầy miền đầm lại thu lái hai mạng chọn miền bàn thế này chẳng âm ế buôn xôn phí đi cứ chia chùm rớ đó xa xong trên kia xe mẹ phụ quát đài quát á tinh nó không đầm lại tay mùi rồi đắp có á tinh mixer mới đầy ách bán bluetooth bán truyền bàn đài quán chi phí
OK. Ta, để sao tôi sắp nhắm bị chọn internet. Hãy đi kêu phái khang khởi bao dương. Chẳng nhắm xong mình chạy phi đồ bia pra mình tách. Miễn này thà bởi xin chứ không cần đây để ba bóng bốn chia prophet ba để ăn miền ẩm phí. Chẳng bóng bốn thời gió chanh phí phái khang khởi. Chọc phí mấy sớ chanh phí phái khang khởi tam rồi dạ. Nì, mà đông nì. Chẳng dương ai phở chụt đôi cài của bạn. Dương ai phở chụt đôi phòng mùi lý của bạn. Nì hãy cứ chìa phím nghe xuống. Mùi viên thiết cứ dùng miền man output cứ dùng miền pi cả lại. Dùng miền tam rồi dạ đôi cà chán. Phái khang khởi nì. Man output nì miền này thà dương phở chụt mùi nằm phí bốc. Dương phở chụt mùi nâng ba rưu cổ sắp để mình làm phí chốt. Chẳng mình thấy phở phết tỏ nó cứ mình làm phí và mình power. Chẳng ọt ăn vô power cho anh phí. Cả lại nị bàn thiết tế speaker output nị bàn thiết tế. Ná, ta dương cho anh phí output hóa vô chụt mùi nâng làm phí rưu cổ ba rưu cổ sắp để mình làm phí nâng chạy hài. Chẳng cả phở phết thử đăng tiệt. Mình thấy bởi dân chìa không cần này để dương mình làm phí hói. À phí bốc rưu cổ phở phết ở sắp rưu cổ ba để mình làm phí chốt. Cứ dương cho anh phí. Đôi khẳng lửa men áo khẳng lửa phòng mùi lên đi. Rồi có cái đặt men áo cho đôi cá chăn này khẳng đi. Đại lại xin mẹ bắt đầu ọt miền ẩm phí. Trong bóng bốn dô chanh phí mê sơ bờ dưỡng dô chanh phí biết speaker output. Tạm dạ đôi phòng mùi lên đi. Rồi có đôi cạnh này. Trong bóng bốn thầy bánh chanh ở chỗ bán á. Cùng trở lắm làm bây dô tới khát bạc trẻ. OK. Hãy xin mẹ bật phòng mơ sơ sáng cái miền import label. Chỉ là sao thay nữ khẳng cài ôn chú dù mới xung khởi. Cái miền import label chỉ là sao thay nữ tạm đó. Là bên chế phí propop nâng standard của nợ phí từ tù score. Tại mà rồi, chẳng đi cứ chia lợi tập hồn bằng sơ sáu, âm S 402D, nâng âm S 408D. Sẽ mẹ âm S 402D này đầm lại bộ viết cứ 10 đáp, âm S 408 đầm lại bộ viết cứ 10 đáp. Chẳng bằng vốn ai cầm mong bán, tam bởi dạ đầy cú xạ ca rồi bằng sơ sáu, nơi tam bằng đá đầy cú xạ ca tem mà phê phạm khai cổng, đầy bằng vốn còn tờ xua rồi bán thị nế, xong bán thị nế mới. Đại bóng bốn còn tờ xua rồi bàn thị nế nút bóng bốn nâng tên bàn bật phát original trên Chrome. Này cứ chỉ bàn thị nế rồi bóng bốn sơ sáu. Đại mình rút riêng bài mình. Nhưng mình serial number hay bó tập phẹn này cứ chỉ bó ôn chú xuống người mới khởi nhé. Khởi nhé. Mình serial number chỉ bó tập phẹn phó. Nhưng mình QR code. Nhưng mình thằng ngày khác nên chúng mình bật phát bóng bốn tình. Hãy xem bàn thị nế này cứ đưa chú visa card chẳng plastic rắn mà mình chỉ cần tả tế. Hay bóng bốn ai bài cảm vị thị WeChat, cảm vị thị LINE, cảm vị thị QR scanner. Bóng bốn ai scan, tạm biệt QR code này bóng bốn ai xua. Nè bà cháy kết tích, nâng phần ai luôn này cửa hôn môn sơ sáu. Rồi xâm nộp xem xếng, lưu gò ca, pra tư. Rồi ả ruột phần ai nào mới bóng bốn ai xua. Nè để mình chùm đến nhận dụng đăng xí chùm rơi tờ lớp lợi tập hợp. Nhưng, xâm nhập bóng bóng, đại cốt trong ba Prophet Mixer thu thái. Lợi tập hợp, đại miên bàn thị nế, nâng miên mạ sinh nha nâng dị hào cho bà lúa. Bóng pram rồi vắt hay âm F 408 cầm lang vắt cứ pram mười rồi vắt đầm lái mười rồi học sấp đó là chẳng ngờ xem bong bong đại quát cầm pung tại xoay đầu prophet mixer cứ át chơi vô prophet mixer mui ni ban cầm pung đầm lái bao viết xong rồi nhé zoom back bộ phim mình chào đón tất cả lại với nhóm xử lý màn cho bà là ổ tế. Đời xa, mình sơn ít cư chìa Prophet Mixer để mình run OEC. Mình này thả, được phê để bóng ổn dựa xử lý toàn trên phí hồn output bài này. Cư vì thua ở cả lại bóng ổn xử lý cho bà là ổ. Tiếng xử lý nực nông ca presentation tại lưu bật phát bọc nhóm. Tiếng xử lý sạch phí. Trong việc cả đồng lại thu lấy. Hay bóng ổn ách riêng của bạn, bóng ổn ách phở chìa Prophet Mixer của bạn. Bóng ổn ách đọc cho mùi nặng ổ, guitar, keyboard, xem xinh của bạn. Chuyện trên lạc nặng bên acoustic. Hay bóng ổn ách like Facebook bạn nhàng cho bà là ổ. Mùi viên tiết cứ bóng bốn ách thọt bí ca chiếu bóng bốn. Bí ca presentation bóng bốn tờ lưu USB bản. Đại vì ách support là hồ tờ đó xa xa bí chì. Đại quan tại bóng bốn copy file trong riêng mùi. Chỗ tờ khăn USB thầm mây bởi dưỡng. Bởi toàn mơ tiết bóng bốn đọt. Chỗ tờ khăn hồn USB bỏ vía. Hay bóng bốn chơi bí OEC. Rạch chơi bí đó. Nú viên nâng record đây. Chẳng vì miền bộ nghe càng tay xâm bộ bạc. Thu ơi ca like Facebook bởi dưỡng càng tay bí rúa. Thu ơi ca chiếu bởi dưỡng càng tay echo chiếu tờ rồi loa lỗ. Bọn bọn ai thọt xâm lên vì mình sẽ nâng cho tới USB direct time đó. Đói mình chăm bách phở sound card, đói mình chăm bách phở mình dân record. Ở vậy đây bị xét cứ đầm lấy bảo viết trong tay mở rồi đọc. Bọn bọn ai tính bởi là tập hóa môn sơ sound này miễn bản thân này rồi dạp bình 1 năm trên bị cổng hôn bản này. Ok, hình chẳng sẵn khâm tha video này vì bạn chạy đầm lấy chùm lại đang chán. Ai bọn bọn chơi chơi rồi là tập hóa lại cắn tay bỏ xa chiếng môn. Ai dù đang xì chùm rơi từ lưu bởi tập hóa lại cắn tay chán chiếng môn. Hãy xâm ra chất tên platform mỗi mỗi ở Prabanju ông vậy.
នេះហើយគឺជាភាពឆ្លាតវៃរបស់អ្នកប្រើប្រាស់ចឹងគឺសូមបញ្ចប់ការណែនាំពីផលិតផល Mixer មាន Ampli Mark Monster Sound Model MS402D ជាមួយនឹង 408D តែប៉ុណ្ណឹងសម្រាប់បងបងដែលចង់បានអាចរកទិញបាននៅតាមបណ្ដាដៃគូសហការរបស់ Monster Sound 25ខេត្តក្រុងដែលគ្រាន់តែបងប្អូនសួររកបានធានាពីអ្នកលក់នោះបងប្អូននឹងប្រកាសថាបងប្អូនទិញបានផលិតផល Original ចេញពីក្រុមហ៊ុនបាទអរគុណច្រើន